Malaika Djibrilu hadzubu harimwa ye arudhi. Pvo yadzuba oharimwa ye arudhi, yadje yarenge le kafu, ye terre, yapvesheye Mnyezi Mungu ho mbinguni, Mnyezi Mungu yaumbe mbaba hatru Adam. Ola daika pvo yahadja ngwandzo yarenge le kafu, ye arudhi yamba, ya Djibrail, ewe daika mtukufu, tsidjo utsaha demande, unisaidiye. Hauka Mnyezi Mungu haumbuze mbingu, kazidja pvuza, kazidja diminuer mba hindru. Haumbuze arudhi, ritimu karidja pvunguza mba hindru. Eka ngodjo shinda, ni utsahe demande yo unikubaliye, utsinipvunguze. Beka urenge le kafu hunu rudju, urenge dzidu, urenge djau, yapvo hunipvunguza. Napvo ze mbingu kazidja pvunguza hata mba ndrongo. Pvahe daika Djibril hamba kapvatsi tabu. Ngamhurontsi nredjeyi, nende nambiye Mnyezi Mungu ka tsende narenge le kafu. Ye arudhi nitsaha edi. Nisaidiye, nisikiniye, nivwerehe, ntsirenge. Na Mnyezi Mungu hunika ruhusa. Hamba eka ngamwandzo mndru anisikiniye nidjibu. Hangu tsilisikinia ye arudhi, tsiziya, nidje nihuzise randzi. Ena renge force. Ye amri yaho wende udjo bo Mungu. Narenge nidje. Hau nilisikinie, mana tsisikinia yamba ntsimpvunguze, tsimsikiniye. Tsidja bo Mnyezi Mungu, wende udjo. Mnyezi Mungu hamba kapvatsi tabu. Tsihunika amri uisikinie eka ngwandzo, kapvatsi tabu. Mnyezi Mungu harumu daika wasa wambwa Mikailu. Hamba Mikail, enda warenge kafu la qualité, unere. Eka ye arudhi, ye terre utsaha msaada, uka utsinitaabishe, utsinipvungudze, utsodjuwa uisikinie uivwerehe. Mikailu hende, hende hafanya zila wizo, ye arudhi yimtsaha edi uka nisikiniye univwerehe. Ba tsiumbwa dje namna ze mbingu zaumbwa, ze mbingu kazidja pvunguziwa hata, mimi arudhi, eka ngodjo shinda unisaidiye, ntswandza nipvunguze, napvo ze mbingu ngizo complet. Mimi arudhi nipvunguziwa. Eda ikamba kapvatsi tabu. Mnyezi Mungu hanike ruhusa, eka mwandzo nihusikiniye, nihusikiniye, yo Mungu nde yanambia. Apvo ngamhusikiniyo, nende nauzise Mnyezi Mungu eka ndje nirenge force. Mnyezi Mungu hambia ula daika Mikail, kapvatsi tabu ya Mikail. Kudjo djuwa uisikiniye, kapvatsi hata mba problème. Mnyezi Mungu hambia ula daika wambwa Malakul Mauti. O wakati uwo kadjaka udo parwa Malakul Mauti. Imana Malakul Mauti, l'ange de mort. Nde daika urengo ze roho, Malakul Mauti. Nde daika arengao ze roho zaho wanadamu. Wakati yo kadjakana le dzina ilo. Haka daika, kena le dzina lahe, yaka udjikaza, yakaziwa ni Mungu, ye malaika wado mpara, sha kadjaka uparwa Malakul Mauti. Mnyezi Mungu hamwambia, wewe daika wewe. Mungu nde udjuwa le dzina yampara. Dzuba oharimwa ye arudhi, wende wanirenge ye kafu la qualité couleur, unere ndje niumbe mwanadamu. Sha tsi unike ruhusa. Eka husikiniya ye arudhi, husikiniya uka ihudemande ndrongo uisaidiye, utsodjuwa uivorehe, uisikiniye, uisaidiye, iyo tsi uhambia. Tsi unike ruhusa. Ola daika hadjivuriza harimwa ye arudhi. Hadja handiso renga le kafu harimwa ze côté. Ye arudhi ishemeza yandiso lila. Yamba ya Malak, ewe bo daika. Engonodje katsi utsaha edi hunisaidiya. Utsinipvunguze mi arudhi, ba ze mbingu kazidjapvunguza. Unisikiniye, univwereye, eka ngampvunguziwa, ze mbingu zipvunguziwa, sha le kafu litsipvunguziwa, libalwa uhahwa mbinguni. Idjo ne hauka ze mbingu ngizo nyitukufu rahana mi arudhi. Le kafu litolwa hunu lipvehwa ho mbinguni, yapvo ze mbingu ngizo na utukufu rahana mi, natsidjwandza pvangu nike mtukufu, utsinipvunguze. Ola daika, Malakul Mauti, hambia ye arudhi ya ukana, mimi, mi tsina irumbi na mndru. Mi tsido sikiniya mndru. Wala mi tsivoreha mndru. Wala mi kana pitiye na mwanadamu, wala djini, wala shiumbe, wala mba hindru tsoka uyontsi. Mimi tsisikiniya mndru. Haina mndru yaumbwa ni Mungu, nake mhuu, nake mtiti, nake djau, nake mwade, natsike mwade, iyo tsi mfera hangu. Mimi ngamdjofanya izo Mngu yahamba, ngamdjozifanya. Eka hanika ruhusa nisikini ye mndru, mi ntsina usikina mndru. Mimi, Mngu anipva autorisation ka nimvwerehe mndru, be tsitsumvwereha mndru uwo. Mana mimi tsisina pitié na mndru. Ngamrengo le kafu, nisirenga udongo unu, nendza ngo mbinguni, nipveshe Mnyezi Mungu. Malakul mauti harenge la kafu. Harenge ze qualité zahe le kafu. Harenge hunu ndzidu, noir, harenge hunu udongo wa rouge, harenge hunu qualité za couleur, couleur, adim. Adim yaani qualité, qualité zahe le kafu. Hazirenge, hazitsanganya pvwadzima. Hazibaliya, haha ho mbinguni. Baada ya zibaliya yaheya ho mbinguni, hapveha le kafu hambiya Mnyezi Mungu ka, ya Rabbi, linu ndalila kafu, indayila udongo, waniruma narenge tseli. فقال له الله. Mnyezi Mungu hamwambiya, يا ملك الموت. Ye arudhi kayidja hutsaha edi, dje namna yatsaha eda ika Djibrilu na Mikailu. Eda ika hamba أنت أعلم. Mnyezi Mungu ngodjuo rahana wami. Usidjuwa fete. Ye arudhi yinitsaha edi, sha mi tsido sikiniya mndru. Wala mi tsido pitié mndru. Eka hwamba nifanye ngamdjofanya, ntsina uparo pitié mba hindru, wala ntsina huruma na mba hindru, wala ntsina usikiniya mba hindru. Mnyezi Mungu ngozidjuo rahana mi, sha hunuzisa pvangu tsidjibu. Tsirenge le kafu. Ye arudhi itsaha msaada, sha mi ntsina débat mi na arudhi, wala mi ntsina usikiniya na arudhi, mi tsamfera hangu, mi naye, ndjakaza débat ngu mi naye, tsirenge le kafu tseli. فقال الله. Mnyezi Mungu hamwambiya, أنت ملك الموت. We nde dayika wa urenga ze roho. أنت ملك الموت. We nde dayika nimnika wo ze hazi. Udje udorenga ze roho zaho wandru wawo. Hauka kuna upitié mndru. Uka woyi ngena mayatima, woyi ngena mndru koko, woyi ngena mndru mbaye, woyi ngena wana, kuna usikina mndru. Eka ngorengwe roho, we tsorenga. Kuna do tunda uka, o wana wanu, ye mbaba woyi, ye mdzadze woyi ngudjo bakiye nando, tsi unike hazi iyo bo malakal mauti, rangu leo we hambwa malakul mauti. Rangu leo, usihirwa dzina lilo, nde da ange arengao ze roho za wanadamu. Randzi usiku uwo hanikiwa ye hazi ya hudja ya doritowa ze roho si wanadamu. Yapvo risarelewa e numéro 2, ye dayika woyi hanikiwe hazi ya urenga ze roho randzi wakati ndrini, ye hanikiwazo namnadje, ye hanikiwazo ndahupvi, risareleza le suala ilo, e namna malakul mauti, ya uka yeka sikiniya mndru, yeka vwereha mndru, hanikwa ye hazi ya urenga ze roho. Ngarinjiyao harimwa ye point numéro 3, hauka ngaso harimwa ze habari za malakul mauti, ngarendao 1, 2, 3, 4, dje namna nazamba uka leo, kapvatsi ndrongo za udo répéter makalima, ne ya répéter, ne ya répéter, izo sa zilawa kapvatsi, ngamwonao e namna rendao, alhamdulillahi, ngarelezao le kalima, ravancer rende, ravancer rende, kutwisha na do redjeza, ne redjeza, ne redjeza. Eka rikubali uka bo fundi izo kweli, ngodjo ntrina j'aime spécial, unike noti, wambe izo kweli bo fundi. Izo wahamba leo ngariwona uka uzistehi, kutsu répéter, wa répéter le kalima, wa répéter ze ndro, sha ngotso avancer. Malakul mauti hafanya djau, Mngu hamrongoza djau, e dayika hafanya djau, hende mahala fulani, hafanya, ngarendao. Ze ndrongo ngazendao doucement, doucement, ngazendao barabara, masha Allah, narendeleye bo fundi, hauka kudjarenga hwindji wala kutsu répéter hwindji, ngarihundrao faida zindji, hauka wakati ngorifaidishao, ripveze rendzatru. Ngarendao harimwa e numéro 3. Baanda risaroha e namna malakul mauti yakaunikiwa e hazi ya dorenga ze roho. Numéro 3, bo watukufu wa kheri wa imani. Mtrume Sulaimana. Numéro 3 basi. Mtrume Sulaimana alayhi salam hatsaha ruhusa oha Mnyezi Mungu yaonane na Malakal Maut. Hatsaha ruhusa, atsaha rencontre spéciale yena Malakul Mauti wahadisi. Hakubaliwe demande yahe. Mtrume Sulaimana. Mtrume Sulaimana ngo dahoni hahe, hawono mndru yamdjiliya. Ye mndru yandja pvala, sura za mwanadamu normal, hamreya salamu, hadjibu. Ewe ndopvi? Hamba mi Malakul Mauti. Pvala utsaha demande ya udjo uonane na Malakul Mauti. Hamba naam. Tsidjo tsaha unonese visage mbili tafauti. Unonese ze sura ya enamna uko hudja hurenge wandru wa mroni ewe ukayadje. Eka ngodjo urenge mndru wa mbepvoni, eze sura zaho zo ukadje. Unonese ze ndrongo izo kumkana baraka. Ola Malakul Mauti yamba kapvatsi tabu. Kapvatsi mushkil. Ngamdjo honesa. Eba ye matso bo Mtrume Sulaimana. Mtrume Sulaimana haba ye matso. Malakul Mauti hadjikausa ze sura ya, wakati adjao arenge roho ya mndru wa mbepvoni. Sura ya zidjisao, sura ya ndjema, harufu ndjema, nguo ndjema, haina qualité ndjema ya ndjema za duniani. Mtrume Sulaimana hambilwa buwa ye matso. Mtrume Sulaimana habuwa ye matso. Hamba, e mndru woyi udjisa. E mndru woyi mwema. E mndru woyi na sura ndjema. Tsabu le vushe. Ngale mna sourire. Ngale mna furaha. Ezinu ndeze sura uko ukaye eka ngondo warenge mndru wa mbepvoni. Ridungisha Malakul Mauti wo mndru ubuhara. Hamba inde namna eka mna renge mndru wa mbepvoni. Allah. Ya salam. Ze sura ndjema zinu, ze sura ndjema zinu. Mtrume Sulaimana hamba, والله لو لم تكن هناك جنة، لو لم تكن هناك جنة، النظر إلى هذا يخرج الهموم. Mtrume Sulaimana hambiye daika uka ngamhulapviyo bo, daika Malakul Mauti. Eka kapvwadjaka mbepvo, uka mndru yefanya ndjema, haswali, hafunga, hatowa swadaka, hafanya, mndru ngudjo enda mbepvoni, yaone ladha, yahale, yadjao. Eka kapvwaka mbepvo, mndru hatsoambilwa wone ze sura zila, itsodjo tosha ike ze neema zihisa pvala. Badi udjisa. I, mauri kapvwaka mpepvo, kapvo shitru, be, eka ritsoambilwa mndru angalie ze sura zila bahi, ntsodjo djibiwa. Badi mndru udjibiwa. Ze hamu zitsolawa. Hata ze soucis zilawa. Hata ze fikira na kaniza zilawa. Badi we udjisa. Hamba ila nde namna niko hudja, eka ngamrengo wandru wema ze roho zahao. Fundi, raha nedjendelea na mnisamihi, haina mndru yapvo ya TGM spécial, yaridi yambe Mnyezi Mungu nadjaaliye, eka ngarilawao duniani ze roho zahatru zirengwa ha wema. Malakul Mauti yadje ha sura ya ndjema za kheri zaho wandru wa mbepvoni. Narambe amin, amin. Allahumma amin. TGM spécial. Allahumma amin. Mnyezi Mungu nadjaaliye. Allah djaaliya. Wakati ridjoka ulawa duniani, ze roho zahatru zilawe, urirenge ze roho zahatru namna ikao, eda ika ngudjodja ha furaha na raha. Ne ze sura ndjema zinu za utowa hamu na utowa souci, mndru ye mwona mndru yadjoka, ah, tsipvone. Ewe ndo, mi Malakul Mauti, badi udjisa. Ya Rabbi, rikusudiye ze bahati izo. Rasire ze famiyi zahatru. Na haina mndru rimwandzao hasibabu ndawe. Na haina mndru radjo mtamaniya dua ndjema hama nda inu, umnike pvahe mwiso mwema. Ya Rabbal Alamin. Basi, Mtrume Sulaimana, hawono ze sura ndjema zidjisao zila za Malakal Mauti. Malakal Mauti hambiya Mtrume Sulaimana, اغمض عينيك. Baya ye matso yahaho. Bala. Sulagua shimaore bala matso yaho. Mtrume Suleimana habaya ye matso. Il a fermé les yeux. Enda yika Malakul Maut, hashanje ze surwa ya. Enamna yako hudja, harenge owandru wa mroni. Ze surwa zahe namna yako ukaya. Ezo ukaje, tulia ba mtru akauzeleza, pvanu leo ngasi harumwa le eda ikawe. Ngamwendo. Ardjo waswili pvahanu yapvo rdjo kahonesa ze surwa zahe, ye ukaje, tulia uhantsi le fidjo, tsasi ngaridjao, doucement. Eda ika hashanje ze surwa zahe, enamna ko hudja harenge owandru wayi, wandru wahovu. Hambiya Mtrume Suleimana, افتح عينيك. Buwa ye matso. فلما فتح عينيه بكى وصرخ صرخة فوقع مغشيا عليه. Wakati Mtrume Suleimana yabuwe matso, yawone ze surwa za Malakul Mauti, eka ngudjo yarenge mndru muyi, mndru wa mroni. Mtrume Suleimana harikiyo dzima, hashemeyeze, tra! Hau pvontsi, avubama. Shimaore tsolagua, abama. Ha perdu connaissance. Ye choc. Ye choc wiyo imtriya uhara na fazaa, hatsoraki wo Mtrume Suleimana, mtrume wa kamili. Yaka waabudiya Mungu, yatukuziwa, wendeswe madjini, wendeswe wo upepvo, urongozwe zinyama. Harimwa utukufu wo piya Mungu yamnika, sha hata djona ze surwa izo hashemeza kiyo hau pvontsi abama. فبعد لحظات أفاق. Malakul Mauti haredjeyi ze visage normal, hama mwanadamu normal. Hatowa ila visage ya kudja harenge mndru wa mroni. Halamwa Mtrume Sulaiman, ya Nabi Allah. Mtrume Sulaiman avubama. Ya Nabi Allah. Ya Nabi Allah. Ewe Mtrume wa Mwenyezi Mungu, djuha, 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 haraka. Subhanallah. فأفاق. Wakati Mtrume Suleimana yalamuha yahima, قال, hambiya ye daika, والله لو لم تكن هناك نار ولا عذاب ولا صراط يكفي بالنظر إليك عذابا. Mtrume Suleimana hamba, ngamhulapviyo bo daika Djibril. Nisihulapviya dzina la Mungu. Djeli kapvwakoka ya moro. Djeli kapvwakoka adhabu ya kaburini. Djeli kapvwakoka sirati. Mtru ambiwa tu angaliye surwa zaho zile, yatsotosha ikaye moro wa jahannam. Surwa zile urisidza. Surwa zile urisidza mwanadamu da. I. Pvo mtru atsoshinda angaliye surwa zaho zile, ashinde anahane apare le shahada. Surwa zile za mangavu. Hu, mtru asiriya pvani. Roho isiriya. Mtrume Sulaiman. Nguono bizarre, ngushangayo. Eka kapvatsi mwanadamu, pvatsike mndro, pvatsike swirati, pvatsike adhabu ya kaburi, pvotsoangalia ze surwa zahaho, itsodjo mtosha milo ila adhabu, ila baya, ezila surwa hindri. Yenga pvo mwanadamu yadjoshinda angalie ze surwa zila, yaishelee uka pvanu ngapvo kalima la la ilaha illallah. Ngapvo mndru yadjoangalia ze surwa zila, yaishelee le dzina lahe uka pvanu yo paro fulani. Yenga pvo mndru yadjo mémoriser ndrongo hitswani yazihifadhwi, yaone ze surwa zila, yatsoishelea mba ndrongo ku malakul mauti, yeshelee hindri. Badi ze surwa zila, na itisu. Badi, ayi, ya Latif, ya Khabir. Ezinu surwa nda zili bo fundi malakul mauti yakohudja eka ngurengo wandru wa mroni. Tsasi ngaridjao, ngaridjo waswili pvo iyo mkana baraka. Ze surwa izo zo ukaje, tsasi ngaridjao. Rahandja waswili pvo iyo, ngarendao. Tsisa tsiroho harimwa ye pvo numéro 3 ya Mtrume Sulaimana, o wakati yatsaha yaonane na malakul mauti. Apvasa inu ngarindjiyao oharimwa e numéro 4. Ngarendao oharimwa e numéro 4. Avant nedjandje numéro 4, naritowe Fatiha yapvo ya haraka, Mnyezi Mungu narihifadhwi yarinike mwiso mwema. Yadjaanlie malakul mauti yatsiridjiliye heze sura ndziro izo, za utriya mndru uhara na fadhaha. Ba ngono apvaha mndru alo mhara, mndru yawonao polisi aka mhara, mndru yaona gendarmerie aka mhara. Hondziyani mndru awono mndru aka mhara, mndru awono mndru abala shono nde ngwandzo arunge mndru, mndru arambiyo, mndru awono mndru abala bunduki ngwandzo afume mndru, mndru arambiyo. Mndru wani, enamna mndru akoka mhara wono etrain ngedja mndru arambiyo astala etrain. Fatuze ho mndru wona mndru amadu wadja ngurongo mndru roho, na sura ya ndziro, za witisho, za uhara, yapvo yakili kedjadja kumze. Yapvo mndru kudjoka heshela bandoko. Ye Kurani mndru djo hetswani kena utawa. Yata le shahada mndru kana tsolidiwaza. Ye hata mndru kudjo heshela bandoko. Mnyezi Mungu nariauni, Mnyezi Mungu arihifadhwi. Sontsi piya narambe amina. Mnyezi Mungu nadjaanlie wakati malakul mauti yadjoka hudja rirengeze roho. Yadje ha sura ya ndjema, ha sura ya za furaha, ha sura ya za kheri, ha sura ya za baraka za udjisa, yatsiridjiliye ha sura ya ndziro, za utsongeza mndru yatrawe akili, mndru atsidjuwe izo yadjoka hamba, heze sura za heda ikao. Ngamdjiyo harimwa e numéro 4. Fundi ngasi pvanu. Ngamono eka nganyi pvanu, eka ze habari ngarelewanao. Narirohe yapvo rendjo harimwa e numéro 4, toujours nde darasa yahusu eda ikao wambwa malakul maut. Numéro 4. Ye numéro 4 ndayipvi bo watukufu? Numéro 4, malakul mauti karambiwao. E harendedje malakul mauti? إن ملك الموت ينادي، ينظر لوجه العباد.